Hey, akaxolisi umfana kaAdams. Thetha ngoFedel Adams kuMadlanga Commission. Njoba wayesithi I am not scared of iMadlanga Commission, akaxolisi unomuntu phansi. Bafethu sithe siqala namhlanje already sekexolisile. Uthi nje before siqala enye nenye ndicela ukuxolisa apha kuChair. Phansi kwabo lo mcimbi babeke mane bizana noCommissioner Madlanga chief buta apha. Kaloku uyitshilo lento kokuqala futhi wazinqanda ngokwakhe xa bekethetha. Wathi chief kuCommissioner Madlanga wazinqanda. Okwesi2 hayi wamnqanda uCommissioner Madlanga wathi hayi please I'm not chief ndicela ungandizi uchief. Hayi okwesithathu bese ndimbona into yoba fall uCommissioner Madlanga because kulapho kaloku nyamazi angaqonqoza ingqondo wathi drum it in your head into yoba I am not uchief. Bafowethu ngapha uFedel Adams even amakhaladi bafowethu ayamkwatela because wenzi ungcolisa igama labo ngalento lena ngoba uthe xa ezithethelela kulento kaChief izolo apha wanento ethi hayi bona le kuma Cape Flats bengamakhaladi ba-addressana njalo kuukuthi vele mina eligama likaChief ndiyalazi linabo condescending okuthizeni nini uyatsho nje especially abantwana abaqelile nje especially kweyetsotsi itanyana nje into ba hey eske chief ekuse chief into ezinjalo nje awuhambi uzithi chief nje and even indawo lokuyo mele uyijonge eqala so uyixolisele bafethu into ethi nje ndixolisela into abandimana ndibizana nawo chief bafethu sokhona ingxaki esesinayo pha njoba kusaqalwa uFedel Adams kungenwa kulo mcimbi onokwenza noIDEC phansi koba ndike ndatsho on my previous parts into yoba lona phofu ngupart 3 wethu newe testimony kaFedel Adams phansi koba ndike ndatsho ndathi yazi uFedel uzovela sibambe ngala maqhinga woba athi iCase akakwazi uphendula ezinye izinto ezinokwenza neIDEC phansi koba sekevulele iIDEC iCase imetha yakhona izaba secourt into ezifana nezo bafowethu hayi boniphi ngoku uFedel Adams sokunama pages akathi hayilana andiwakhumbuli bafakwa ndimi akhona ke phofu kwezi documents zakhe uthi hayi akazi andikhoshona ubuzama ukimply into yabo noba anyengezwe iIDEC phansi koba ke kwake kwathiwa mosikathiwa kukhona ezinye izinto ngathi zifojiwe nje nakwewebsite le iIDEC okanye uzama ukuthi hayi le izanibambisa because ngoku sokungelwa kulo mcimbi kaloku wezi classified documents akazibhaqa sekenazo akathi yena zange naphansi komnyango into yoba ithini umcimbi wakho nala phansi koba ke phofu bosokuzwana ngomcimbi lo wama-case into yoba okay uthi kwenzekani wafumana lama documents izolo xa besekethetha bafethu besekethetha ngongathi uthi wa-assume into yoba afakwe phansi komnyango anyengezwe phansi komnyango phansi koba wathi xa kevula i-office wegqinga lama documents lana eqhubeka uFedel Adams into yoba after wafumene uke waya nako Iron Cameroon wayiveza into yoba hayi ndicinga ukuyovula iCase police station Iron Cameroon oyi-chairperson ye-police portfolio committee wathi hayi ndoda into right le makaye khona pha hayi bophibe mbuza into yoba wathini uIron naye wavuma hayi wavuma into yoba mandiye police station hayi abafethu kuneyinye igama eselivela pha ngoku angeke ukwazi noba sekevika ngalo ngoba uzilelele bafethu uGeneral Lincoln na uthi omnye umuntu wayemthipha nguGeneral Lincoln. This is when kubuzwa into yoba khawusixelele kahle ufumene lama documents wathini uthatha ixesha engakanani into yoba uhambe uyovula iCase uthini ngawo esisteps khawuze nathi kahle hayi ingathi emva kwamalanga amabini or so kulapho uhamba khona wayovula iCase police station uzibhaqenini into yoba ke ngokwena sokumele ba le case uhambe uyoyivula nabo Orlando eGauteng ngoba leyo yokuqala uyivule Western Cape the very same case ke phofu hayi after ngazange ndifumane isatisfaction ndabona into yoba ndacekiswa futhi into yoba mandiye le after futhi nama documents wami okanye into ezithizeni zilahleka phi zilahleke police station uyithatha phi lo uyithatha kuLincoln bafethu seke nento njengoku emane ivika ngoGeneral Lincoln ongasekhoyo osekazilalela phofu ke throughout okeqalele process yakhe ebengathi vu anything enokwenza negama lakhe nexa egqiba kulala ngoMay uzilelele ngoMay last year uGeneral Lincoln kukhona yena seke sitsho hayi ke kuthiwa okay uGeneral Phathekile kukhona pho yeke wathi khona yimanzawo investigator ndazi ba into ithini xa usithi wena kunezinto zakhe ezilahlekile yinto lento yakwenza bufufutheke ubheke eGauteng hayi ndaningasathembi kwanto okay umbuzo enendaba nawo qha mbuzanga into yoba uba ngaba amapolisa la ubungawathembi kwasekuqaleni kenyani ke andithi kuyenzeka into basingawathembi yintoni into yenza ba from the onset wena ungavuli iCase eGauteng xa caba wathembi kanye lawase Western Cape ubuye uyivulelani kwasekuqaleni iCase eWestern Cape uba ngaba
Wena ubathembi, hayini ke bafowethu sesingene nje kumcimbi onokwenza nalokho. Enye into seyidiscusswa ke ngumcimbi onokwenza nala recording eka-Drew, akubonakala into obu-Drew wamrekhoda xa wayenye consultation naye uFadel Adams. Hayi ke bafowethu, izawuba available i-recording for uFadel Adams into yoba imamele azotsho uba zeziphi ezi points into yoba kafuna into yoba zidiscusswe apha. Phantsi koba besekenayo into ethi futhi nalo recording wayithatha ngaphandle kwe-consent yam. Elibala uFadel Adams bayi mani, uba ngaba nawe uyipart and parcel sometimes kwezi conversation, hayi umthetho noko sewuyasivumela into ungamrekhoda nje umuntu futhi engazi noba uyamrekhoda, uzirikhodele. Andithi nawe ukhona apha encokweni and phofu ke ijike ibe admissible i-recording efana naleyo. So kuthiwe nje during i-tea break plus i-lunch adjournments ezi uzawukwazi into yoba mamele zona lo recording leyo, then abuye aze azotsho uba zeziphi ezona ndawo akanezikroko akaboni into yoba ezi kumele zidiscussiwe phi khona apha. He bafethu uFadel Adams, yabona ingxaki kaJoke. Hayi bo sekukhona apho sekethi khona ezinye izinto akasakhumbuli into yoba wayezive ngoMary Dihasi, ngoPatricia Marshall, wayitsho wathi I hope abazunizondela le nto. Uyabona ke ngoku into yoba ngoku sokuseduze into yoboxam baphaxulana. Bafethu akakangeni kwi-hot seat le ye-questioning uFadel Adams, kodwa already uyambona uba apha sekebhidwe imbiza ukuvutshwa. Asiyazi ba, yabona uthe xa sekeqalisa ukuphika nezinye zezinto ndathi ke kulapho simfuna khona. So ndizawuphinde ndibuye bafowethu no-part 4 ngu-part 3 wethu lona no-part 4 we-testimony kaFadel Adams. Can you please try to summarize? I'm finishing, Chief. Justice. I'm not Chief, please. Sorry, Buta. It's just that's how we address an elder in Cape Town. Sorry, Commissioner. So, Okay, now I know. no, you are 100% right, Chief. And I said to you, I'm not Chief, please. Oh, Please Commissioner, just try to Commissioner, sorry. drum that into your head. I'm not Chief. sorry, Commissioner. Yes. No, you are 100% right. And in hindsight, I think I. Good morning, Advocate. Good morning, Commissioners. Good morning, Mr. Adams. Commissioner, Mr. Chairperson. Before we proceed this morning, if I may address the Commissioner, the Chairperson in particular. Morning, Chair. Chairperson. Good morning, Mr. Adams. Thank You you. reprimanded me on 2 occasions yesterday for referring to you as Chief. I just want to firstly apologize if there was any slight, no harm was intended. In my view and in the manner I speak to you, it was meant as a term of respect, but I do understand that the term of respect required at this stage is Commissioner, not Chief, and I profusely apologize. And From I will not do. I've actually made a note: do not call Commissioner Madlanga Chief. From where I'm sitting, we are past it. You apologized yesterday, and that's from me. That's the end of it. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you.